Ити хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү таһаарыыны мин Айина Романова ыытабын, операторым Вячеслав Борисов, бу сарсыарда биһиги Олоҥхо тыйаатырын худуоһунньугар Зинаида Максимоваҕа кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Зинаида оттон соһуох симэҕин оҥорор дизайнер буолар, онон көстүүм худуоһунньуга буолар. Бүгүн кини үлэтин туһунан үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэриэхпит, ону тэҥэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан суһуох симэҕин маастар-кылааһын оҥорон көрдөрүөхпүт. Зинаида, үтүө сарсыарданнан. Үтүө күнүнэн, мин аатым Зинаида Максимова диэн, бэйэм Үһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Кыратык бэйэм туспун кэссиэр буоллахха, мин 2012 сыллаахха Үһээ Бүлүүттэн оскуоланы бүтэрэн манна куоракка кэлэн дизайн идэтин ылбытым, үөрэҕин талбытым. Дизайнер Якутский колледж технологий дизайна киирбитим, дизайнер одежды идэтинэн. Онно үс сыл үөрэммитим. Бүтэрэн бараммын Санкт-Петербурга барар санаалаах этим. Онтон буоллаҕына хатаан кыллабатаҕа, манна буоллаҕына эрэл үҥкүү театрыгар киирэн хаалбытым. Ол иһин олорбуттан арыйыахпын баҕарбаккабын Манна СУФУ үрдүк үөрэххэ киирбитим. Физико-техническэй институтка ювелир идэтин онно талбытым. Уже иккис үөрэҕим буолбута онно, уонна 2019 сыллаахха онтойбун бүтэрбитим диэбит курдук. Онтон уонна 2015 сыллаахтан ол дизайн одежды бүтэрэн бараммын Олоҥхо театрыгар костюм худуоһунньуган үлэлии киирбитим. 2016 сыллаахха бастакы спектакльга худуоһунньук курдук үлэлээбитим бэйэм уонна одновременно тэҥҥэ үҥкүүгэ дьарыктар этим. Эрэл. Эрэл үҥкүү народнай театрыгар Билиҥээҥҥэ да сылдьабын. Уже уонтан тахха сыл буолла, ити эрэл эрэлгэ сылдьаммын бу үлэбин, кэргэммин онно же көссүүтүм диэххэ, ол иһин наһаа махтанабын эрэлгэ. Кирбиппиттэн уонна туох диэххэ Оччоҕуна оттон анал үөрэхтээх дизайнер, модельер диэн буолар дуу? Дизайн одежды диэн буолар. Бастакы үөрэҕим. Иккис үөрэҕим технолог, ювелир диэн буолар. Оччоҕуна икки хайысханы дьүөрэлээҥҥин, оттон бу мастерскайгын арынаҥҥын, оттон манна Олоҥхо тыйаатырыгар көстүүм худуоһунньугунан үлэлиигин дии? Билигин былырыыҥҥаттан хаалаан, көстүүм худуоһунньуган үлэлээн хаалаатым. Улаханнык диэххэ сөп. Тоҕо диэн уже туспа спектакльларга, маннык улахан таһымнаах тохторго үлэлээн хаалаан эрэбин. Ол иһин бэйэбэр эмиэ туох. Ото бу мастерскайгын хаһан ырыммыккыный? Мастерскайбын буллаҕына былырыын 2005 сыллаахха биир билэр подругам бу маннык швейный оборудование атыылыым диэбитэ. Бэйэтэ буолан ательелаах этэ. Аны оллаҕына туһанаммын ылабын диэбитим, уонна оллаҕына кэргэммин кучуйаммын, дьоммун кучуйаммын, миэхэ бу мастерской наада, бэйэм эмиэ заказ ыламмын, ону-маны истиниэм, диэммин оборудование наада диэммин мечтам этэ. Дизайнер киһиэхэ иһин онтон наһаа наадалаах. Ал иһин ол 2005 сыллаахха онтуйбун оборудование таласпытым. Онно бу былырыы маннык мастерской курдук буламмын арендалаан олоробун манна. Бэйэм буоллаҕына чаһаны дьиэбэр маннык туох иккис этээспэ сыах оҥостубутум. Онтуйбар бу аа-дьол хээкиддэрбин хомуна сылдьабын бу тугум курдук буолар сарайым курдук аа-дьол Улахан скаун курдук Аха, скаф курдук буолар материалларбын, тохтарбын хомуйан заказ ылар этим, ол заказтарбын манна оҥороммун олорооччу, манна үлэбинэн ынырык элбэх ыннык туох иистэнэр туох буолааччы. Например, ол эрэллэрбэр көстүүм оҥоробор көстүүмнэрим билиһээ киддэрэ, материалларын барытын дьиэбэр хомунан иһээччим, онтон ынырык улахан барыта туолан хаалбыта, ол иһин маннык Хайаан даҕаны кэҥэттиэхтээхпин. Ыра ханаан буллаҕа дии. Мастерскойдаммытым наһаа үчүгэй буолбута. Бэйэм курдук маннык творческай киһиэхэ наһаа наадалааҕа эбит. Маннык бэйэм туспа уголочек курдук буолар буо дии. Ол иһин бэйэм баҕарбыт мечталарбын иһин толоробун диэбит. Ол иһин кэлэн сынньанабын, кэлэн манна туохпун барытын хайыахпын баҕарбыппын били маннык барытын оҥорукпун диэн курдук Отон кэҥээҥҥин, ото буостугун даҕаны кэҥээн материалларгын кырыйаргар олус тон табыгастаах онон наадалаах буоллаҕа дии. Аха, дьэ бүгүн сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан суһуох симэҕин оҥорон көрдөрөбүт дии. Дьэ бу хайысхаҕа хайдах кэллин, туох идеяттан дуу, санааттан дуу хайдах аҕалаабыккыный? Аны кудаабытым хэп туох идеяттан кэлбитий диэн, ону ханаатахха мин кырабыттан бэйэм маннык тохтор сөбүлүүр Аҕам буоллаҕына хоппор идэлээх. Аны били хоппордар били маннык тохтахтар бутта типа массыына ремоннулларыгар били маннык болтиктар ол бу кыра онтуйдарын онтуйун хаһааччы. Аҕам кэнин. Аны хаһааччы, уонна маны биһилэх курдук кэтээччи, маны ой наһааччы диэн Кыра чаастарын барытын бэҕэ. Кыра маннык кэлэн бөҕүн хаһааччы билигин барт арыы буолуоҕар ол иһин оннук санаатахха кырабыттан бэйэ маннык кыракый тохторго маннык сыһаннаах эбиппин. Ол иһин буоллаҕына маннык кыраттан аачы барыта хомуллан испитэ, бэйэм буоллаҕына ол эрэлбэр, көстүүмүн маннык ремоннуурбар, ремоннуурбар хайыыр этэ. Хайыыр этим били маннык оҕуруоларын атылаһан муһар этим. Бляшкалар түһэн хааллаҕына ремоннуурбар, онтум арай эмискэччи ынырык туолан хаалла. Онтон буоллаҕына 2019 сыллаахха Ночь в музее диэҥҥэ музейга барыһырдым. Онно буоллаҕына биир үчүгэй баҕайы реставрация көрдөрдүлэр. Уон тохсус үйэтээҥи косоплёкканы хаман хаҥардан биэрдилэр диэн оннук туох көрбүтүнэ. Аны көрөн бараммын наһаам сыырбытым уонна вообще харахпар маннык уже хайаас. Вот. Аха. Умайан кэллэ. Умайан кэллэ уонна хаһан эмит маннык оҥоруохпун наада эбит диэн буолбута. Онтон Оннук аһан хаалбыта, ол ковид топпобута. Антон биир сыллаахха биир коллегам хахаайа, кинилиин постоянно open market кини били хакылдыбын хумхалар оҥоро. Кини оллаана маннык тугара хайаххари диир. Типа маннык оҥорон көрөххө уонна ыһыахпытыгар баран кэтиэхпит буолуо. Биһи эрэллэринэн били хайын аайы ыһыахтарынан дьон Уу саайбын хахайын улустарын. Ато үҥкүлүүр буоллаххыт. Аха, үҥкүлээн ол хахайын туохтарын барын кэрийбиппит. Аналлаана давай хаҕылыахха диэн буола, уонна онтон хаҕалаан ол биби сыллаахтан бастакы соплёккабын оҥордум. Маннык курдук бастакы соплёккабын оҥордум уонна наһаа үлээтим. Аны бастаан, аха, бастаан буллаҕына материала думмаҕай этэ. Дьиннээх кытаанах кожа этэ. Онтон бу кэлин опыттанаммын, маннык ассортимеммын хайааммын кэҥэтэммин маннык болоххо сөп эбит диэн ыларыппытым уонна бу идеальный это изначальный конечный токко аха кэлбитим диэн курдук түмүккэ кэллэҕин дии дьэ бу маннык косоплетканы дии нууччалыы эттэххэ сахалыы суһуох симэҕин оҥорорго биһиэхэ туох-туох нааданый туох инструменнар оннотон материаллар туһунан эмиэ кэпсиэххэ мен көрдөхпүнэ олус үчүгэйдик тэринэҥҥин хас биирдии материал бэйэтин хоппотугар үчүгэй баатык дьарыстанан сытар эбит Косоплёккалар суһуох сымаан туһунан кэпсээтэххэ мин парныйдары уонна бу маннык сарыынан оҥоһуллубут уһун косоплёккалары оҥоробун. Бу парныйдар Бу парныйдар буоллаҕына, аха. Баттаххытын икки гынан өрүнэн баран маннык кэтэһээр. Хинди кыс кэргэнэр, ол иһин били араас элбэх баар буол. Бэйэм кыс буоламмын наһаа элбэх маннык кылабчыйа сылдьар тохтор иннин наһаа үлүүнэп. Ол иһин били маҕаһыыннарга кэллим даҕаны, били хэптээх маҕаһыыннар кэлэн бараммын сөбүлээбит тохпун ылабын уонна муһабын. Ол кэнниттэн барытын остуолбут тэргээн бараммын тугу оҥоруохха сөбүй диэн мин биирдэ таххар Дьүөрэлээн көрөҕүн, көрөммүн, Тээх бэйэтэ сөп түбэһээрэ бииттиэммин. Били барытын отой туох эрэ курдук били бабушка курдук хомунан иһэр. Хэбилээһин барыта аhaa барытын хаһааны оо бу маннык хуох эбит наһаа интэриэһинэй эбит көрө илик эбиппин дии диибин ылан хаба туттардан ылабын онно оллаҕына маннык үчүгэй оҥоһуктар таххан кэлэллэр. Аhaa, чоно бу парнай суһуох симэҕэ диэн буолар. Маннык отон уһун даҕаны баттахха, мин курдук ото кылгас баттахха даҕаны эмиэ олус сөптөөх, ону табыгастаах буолар эбит дии. Ону тэҥэ? Ону тэҥэ бу Материалларбын буоллаҕына араас маҕаһыыннартан хомуйааччым. Хороҕор буоллаҕына мебельнай кэнниттэн тугу эрэ буламмын ылааччым. Бу буоллаҕына ийэм көмөлөһөөччү уонна үксүн бу копсоплёккаларбы маннык хайдыыга хайаабыт инти били оппи-маркетым ярмаркалаттарын туга. Онно буоллан бэлэмнэнээрибин за неделю за день маннык оҥоһуктары оҥоробун. Отой эмиэ бүгүн курдук бэһээ оҥоһуктаһуох этилэр. Бүгүн манна көрдөрөөрүбүн оҥордум диэби курдук һэ. Ал иһин бу үксүүн бу хайдыы митиэм ярмаркаҕа кыттары муну ол хахаайа маннык үчүгэй ба идеям биэрээччи будукка дьүөгэм буолар бу Онно буллааны бу маннык сарыыннаан туох этэй туох материалларын буллаҕына бэйэм талааччы талбытым диэххэ туох хөпкө хөптүккэ көстөрүн туох бассарын например бэйэм атын кыралаан хомуйан иһээччи. Бу, например, бу буоллаҕына косоплёккаҕа биир гынан өрүллэр. Маны буоллаҕына сарыы косоплёкка диибин. Дьоннор суруйаллар дии, аны буоллаҕына хайда косоплёккалар баалларын хайдаҕа хайыгыды парнайдар дуу или маннык суһу маннык сарыы диэмин. Ол иһин уже туспа ааттаах сарыы косоплёкка диэн буолар. Бэбэр. Бу буоллаҕына основата бу маннык сарыы буолар. Бу буоллаҕына. Бу буоллаҕына. анал маҕаһыыннарга атыыланар. Бу маны баллаана бархат дииллэр. Били кожа курдук ымнаҕас ботах бу маннык бархатынан дии именно баллаан былыргы олон тохсус үйэтээҥҥэ именно сырыы диэн эбит. Ээ, майгыннатан. Аха, майгыннатан. Кожаны били маннык Имитэннэр? Имитэннэр маннык ымнаҕастык таһаараллар эбит. Онон бу маннык улахан кусок ылан бараҥҥын? Улахан кусок ылан бараммын маннык кыралаан бэйэбэр сөптөөх ысталабын һэ. Ону буоллаҕына киһи баттаҕа араас араас дии. Ону буоллаҕына бэйэбэр хаам хэттээхтин хэттэ тутум диэн буолар. Тоҕо диэн бэйэм баттаҕым буолар. Ким да ылбатаҕына бэйэбэр хаалларар барытын дииннэ. Но наһаа чэдик барытын дьон жестко сэргиир, онно ярмаркаларга кыттар бар жестко хайаҕабыл бэйэлэбин, онно бэйэбэр маннык стимул курдук буолар. Ол иһин маннык топпун хайыннара бар. Типа били дальше типа оҥорор маннык идея кэлэригэр онон үчүгэй буолар. Оччоҕуна бу сарыыбыт хэттэ тутумҥа сөптөөх. Аха, барыта. Аха, чаһаҕалыахха дии. Биһиэхэ буллаҕына сарыынаады диэтибит. Бу буллаҕына уже эрдэттэн бэлэмнээбитим. Оны маннык колокольчик курдук туох оҥоробун. Хас биирдии типа били харысхал курдук буолар дии. Олин били маннык наконец тыас таһаарар. Буолар, тыас таһаарар. Ону буллаҕына бу маннык готовый заготовкалар бааллар. Бу буоллаҕа дьиҥнээх колокольчик буоллах. Бу били буоллаҕына билимин усилкалар бааллар дии. Олор туохтарын ыламмын бу маннык оҥостааччыбын. Һэ, бу көстүүтүнэн иин сүүй баҕайы бу. Ылаҥҥын хай ыһан кэбиһэр буллаанньыттан. Аха. Бу манна буллаҕын үксүн илииннэн уонна иннинэн үлэ буолар. Сабынан барытын ииннэрэм диэбит. Бу парнайдарбар буоллаҕына, бу манныктарбар бу маннык туктарынан туттабын. Бу туох диэххэ Гвоздики диэххэ. Уонна буоллаан основ аха. Маннык туохтары туттаммын, эргитэ-эргитэбин, быһа-быһабын, туох ити парный косоплёккаларбын оҥоробун. Үксүн аха. Онно үксүн парный косоплёккаларбар сап туттуаппын иннэрэ Ачаа бу маннык тоһоҕону, оскуоманы туттаҕын. Туттаҕын. Ити буоллаана бу парныйдарбар маннык улахан туохтары оҥоробор. Уонна ытарҕалар иин оҥоробор оннук. Атаа бу сарыыга именно маннык хап. Хап булааны булан ылбытым эмискэ хэп. Урук булааны маны хиннес били хабы хаста түт ылалабы хаyaаччыбын иин. Э түт хос. Аха, аны олаана аха инки койтары иин заказ иин хаяргынан инки хүттер баламын туттара хэп мия көмөлөһүн диибин оҕолорум маннык хап хайыалар болааччылар. Наачы үзэй бээлэр жопуттаахтар инкинилер туспун мастер класс кинилерге. Бу маннык сап булан ылбытым, буолаанан рыкатитте Уонна үчүгэй баҕай инньэ булан ылбытым. Дьэ хайдах буолуохтааҕый? Арай то халыҥ. Бу буллаана туох инньэ били маннык укпаккын. Били маннык уктаах ынырык элбэх бириэмэ барар дии. Ону буллаана бу ынырык бириэмэбин ото экономиканна диэххэ. Дьара ону чугаһатан көрдөрөр хатан. Маннык ылаҕын һэп, уонна маннык үрдүтүнэн сабан кээҕин. Аны киирэн хаалар чоо. Ээ, инэн оччоҕо туохтаах быһаҕастаах. Аха, быһаҕастаах, ону маны күрчэ курдуктаах, ону ламаҥа баттаһа дьомун киирэн хаал. Ынырык бириэмэбин отой хайаата. Инник эбитчи. Дьыктааны онутун чугастан көрдөхө, кини маннык кэннитигэр туохтаах быһаҕас хайаҕастаах диэбит курдук ти. Онно төптөрө кэлэригэр маннык күрчөктөөх, ол иһин таххабатабын. Аха, сөп. А так маннык хаппылабын, Уонна бу оҕуруоларбын тиһэбин һэ. Билигин буоллаҕына бу сарыыбын маннык колокончукпун иилэбин. Аха. Оччоҕуна бу манна сарыыга бу бастаан отон киэргэлин дьүһүнүн дьөрөлээҥҥин талаҥҥын оҥороҕун. Отон көрөр буллаан дии бу остулугуур омараҥын уонна алараатыттан хаҕыланар буллаҕа дуу тигээһинэ. Таҕа араастаах буолар дуу. Бастаан буолан хаппын туохпар киллэрэбин һэ колокончукпар. Бу маннык курдук киллэрэбин. Ылабын, инньэ оһох. Манна көрдөрүм. Бу манна, например, колокольчик диэбу. Ону манна угаһабын бээтинэн. Уктум. Уонна бу мантан аламмын тардыһабын. Уонна чэ бу манта хаҕаламмын оҕуруобут аллараттан үһэ таһарабын. Ээ, ото бутуга түмүгэ курдук буолар буолла дии. Уонна бу аллараттан үһэ таххаммын, бу ордубут саптарбын барытын бээтин бээтин баайаммын уон иһүһэ таһаараммын бу манан бүөлэһэбин. Дьэ маны үчүгэй баатык туох буолан тахар. Очо бу халыбырастарбын аллараттан үһэ тигэн бараммын, ото тиһэн бараммын бу манна кини түмүгэр бу манна курдук колпачок колпачогунан дии хаппаҕынан бүөлэн кэбиһэбит. Бу онтон бу хэттэ тутуу иннетинне онно линейкаламмын маннык хэттэ тутуу хэттэ сантиметр диэн миэхэ элбэх аламмын биир илиим киэнэ Э бу икки арыта бэйэтиттэн хэттэлии сантиметр. Хэттэлии болар. Ити хаамай табыгастаах. Көстүүтэ хойуу уонна били маннык киһи баттаҕыгар маннык өрүллэн кэлэллэр. Өрдөххүнэ табыгастаах хаамай. Аха, өрүллэн кэллэҕинэ оруобуна били ол же түмүгэр хаҥаттаан кэлэр курдук буолар. Ону маннык тухтаахпыт эбээбит бэлэхтээбит этэ. Маннык шыылаһап, ону маннык хайаҥас оҥоробун иннем киирэрин. Тобу манна шыл этон хайаҕас оҥороргор бу маннык курдугутун туох наада дии Доска диэххэ дуу, чэ Кожа, маннык исписээнэ маннык клеткалаах тохтор бааллар Аха, дискрабукинга тутталлар дии, анныгу. Бу маннык хайаҥас оҥоробун хэп, уонна биирдии тоҕ оҥорбоппун, иккилии тоҕ оҥоробун. Иккилии дьөлөҕөс. Чаа буллаҕына хойуу буолар, маннык висюлькалара. Хайаҥастара иккилии буолара бытан үчүгдүк көстөр, онно ол кырдьыкты ол он тохсу үһэтээн косплёкка көрбүт курдук. Дьэ төһөнү успейдыырбытынан диэххэ да биэрэбит түмүгэр оттон бу биир тугу оҥорон көрдөрүөхпүт дии. Оттон холобура киһи баттаҕа араас-араас буолар, кылгас, уһун, хараҥа дьүһүннээх, ото сырдык дьүһүннээх косоплеткалары суһуох симэҕин оҥороҕун дуу? Аха, туох сырдык сырдык Мантыйым кожа сырдык буоллаҕына сырдыктары оҥоруохпун сөп, хайдах оҕуруо баарын уонна үксүн дьоннор кэлэннэр били таҥастары сөптөөҕө көрдүү сатыыллар. Ээ, баттахтарыгар буолбакка эрэ таҥастарыгар сөптөөҕө уонна били киэргэл курдук хайыыллар. Аны буоллаҕына сырдыкка киһи эмиэ хараҥаны хара туох булгуата эмиэ баата көстөр эбит. Кистэнэн хаалара буолуо дии. Аһаа, кистэнэн хаалар уонна өрдөх Иһин билбээди киэргэлэ курдук буолан хаалар. Бу маннык сөптөөх оҕуруо оламмын ыһан кэһээбин һэ, нараата уонна талабын. Оччоҕуна икки туохтаах буолар дии, киэргэллээх. Икки киэргэллээх буолар. Вопростар киирбиттэр. Көрөөччүлэрбитигэр ханатабын. Биһиги билигин аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт. Бу тахсан турар WhatsApp нүмергэ бэйэҕит интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын ыыталаан, биһиги биири сута хайаан даҕаны эппиэттиэхпит. Оннуттан ааҕан иһитиннэрэбин Зинаида. Ити материалын хантан ыларый, улахан бисер, трубочка курдуктары. Сарыы ханна атыыланарый куоракка диэн ыйыппыттар. Сарыыны буоллаҕына специально кожа маҕаһыыннарга атыыланар. Онно буоллаҕына тиийэҥҥит атыыһыттар бээлэрин билэллэр эбит эп. Онно тиийэн сарыыга сөптөөх косоплёка оҥороору гынабын. Ону бээлэри чубаат булан биэрэллэр эбит именно специальный кожа маҕаһыыннара. Бу туохтарбын эмиэ специальный атыы туохтарга маҕаһыыннарга буламмын оҥоробун диye курдук. Именно таҥас, таҥас кэнигэр, оҕуруо, оҕуруо маҕаһыыннарыгар, ну куоракка иһин аҕыйах аҕыйах маҕаһыын бар. Та көрдөөбүт барытын булар баҕара наада диэбит диэбиккэ диэри. Бу маннык булабын һэп икки гынан арааттыыбын уонна бэйэм маннык фантазия диэбит курдук. Бу, например, ортотун икки гынан аҥаардыыбын или сплошной гыныахпын һэп. Билигин буоллаҕына маннык гынан көрүөххэ уонна маннык оҕуруот диэххэ. Төһө түргэнник оҥоһулларый? Түргэн. Түргэн. Балтараа чаараан. Оҥортолоотун бу биэриигэ бэлэмнэниҥин. Атаак булаан уже бастаан эттэххэ ынырык ыараханы 5 чаасын курдук оҥорооччум. Билим булааны илиим уже бэйэтэ үөрэммиттиэххэ уонна били опыт буоларда опыттанаммын быдан түргэнник оҥорор буолбуппун бэйэм диэммин эмиэ бэйэбиттэн сөҕөбүн. Маннык араас тохторолон киэргэтиэххэ Аһаа уонна көрөөччүлэрбитигэр оттон Зинаида бэйэтин уһун суһуоҕар биэрии бүтүүтэ бу маннык суһуох симэҕин өрөн көрдөрүөҕүн дии. Мастер-класс видеоннан ыытар дуу, сыаната төһөнүй диэн ыйыппыттар. Мастер-класс Дьону үөрэтэҕин дуу? Эбэтэр инники былааҥҥар оннук курдук баар да билигин илэ көрсөн булбакка онлайн диэххэ дуу? Оннук баар, былаан баар. Миэхэ маннык миэстэ баар, оннук хайыахпын эт, но билигин буоллаҕына бэйэм үлэбэр улахан проектор буола тураллар. Ол кэнниттэн үчүгдүк маны хынньанан бараммын били түмүгэ түмүгэ кэллэҕинэ били бэйэтэ кэллэҕинэ чэ хайыахха сөп Бириэмэтэ кэллэҕинэ. Бириэмэтэ кэллэҕинэ хайыахха сөп. Былааннар баар буллаҕа дии. Былааҥҥа баар, дьон ыйталаһар, мастер-класска хайыахпын сөп, үөрэтиэхпин сөп. Дьон элбэх буоллаҕына. Дьэ, Олоҥхо тыйаатырыгар эти худуоһун көстүүм худуоһунньугунан үлэлиигин, онно дьэ туох баҕар испиктээкиллэргэ анааҥҥын, ото көстүүмнэри бэйэн дизайнааҥҥын тигэҕин. Бастатан туран, көстүүм худуоһунньуга диэн режиссер баҕатын оҥорор, таһаарар. Кини былаана хайдах көрөрүн уонна ынырык улаханнык тутулуктаах эбитин бэйэбэ бүтэһик кэмнэргэ инник санаатым. Режиссер сөпкө этэрэ, сөпкө оҥороро били маннык. контестный контакт диэн да биир тоҕо эргэ киирдээххитинэ үлэҕит барыта тэтимнээхтик уонна биир тылынан хэпкэ Биир көрүүлээх буоллаххытына, барыта оччоҕуна түмүккүт оттон улаханнык ситимнээх уонна ситиһиилээх буолар. Ситиһиилэнэр буоллаҕа дии. Мунна костюм худуоһунньугунан үлэлиир туох этэй бастаан бэйэбэр наһааччы эскиз эрэ уруһуйдуом уонна барыта бүттэ диэбиккин. Антон тойум маннарга элбэх бэйэтин бэйэтинэн маннык туохтардаах ыараханнаах буолар эбит. Уустуктардаах. Ото хас биирдии үлэ көстүбэт, уустуктардаах буоллаҕа дии. Кэлин опыттанан эмиэм дии саныыбын, бэйэм даҕаны ол үлэбэр, уонна ыллаҕына улахан үлэлэрим өссө даҕаны инникибэр кэтэһэн тураллар. Кэтэһин дьон 5 сылтан үлэлиибин диэтин. Аха, кэтэһин дьон 5 сылтан үлэлиибин. Аха, маны чугаһатан көрдөрүөххэ бу икки саппытын ылан бараммыт хайаатыбыт этэний? Икки хаппын ыллым. Онно бу аҥаар-аҥаар маннык тоҥмут. Онно ол же киллэрбит туппунан таһаардым. Билигин буоллаҕына Холбоон кэбиһэбит оччоҕуна икки туу Бу билигин иннебэр, бу иккис иннебин просто маннык анньан кэһэбин. Э иккис сапкын ити иннэҕэр наһаа үчүгэй инньэ баар буолар эбит кырдьык даҕаны ыллын даҕаны тэһэн кэбиһэр эбиккин. Онно бу хайаҥас параламын химээһэбин. Маннык таһаарабын. Ону бүттэ. Онтон түмүктүүргэр оттон аха түмүктүүргэр илиинэн түмүктүүгүн. Аха. А то илиинэн булбахара били инньэҕин ылан бараҥҥын. Инньэбин ылан бараммын биирдэ түмүктээтэхпэ хайаҥаһаттан хаалах курдук хэп оройун балаан үчүгэй күүскэ сылдьарын курдук маннык биирдэ иккитэ иккитэ үстэ түмүктүүр быдан ордук. Бу манныттан суһуох симэҕэр хастаах оҕуруоннан туттаҕыный бу уоннаах туу аҕыстаах аҕыстаах оҕуруолар. Бу маннык ылабын, уонна бу мантыатын уотунан сиэтэн кэһэбин. Кутуругун. Кутуругун. Уонна чөбаат маны баттыыбын. Баттыыбын, чөө бэйэтэ уже били иҥнэн хаалар. Отон лэппэйэн кини Уонна бу мантыатын уһун оҕус гынар быдан ордук. Ээ, киэргэлин. Аха, киэргэлин ол оруобуна хэттэрэ гыммакка, маннык уһун баттахха чорбутан үчүдүк уонна богато көстөр. Бу маннык курдук. Дьэ маннык курдук уонна бу хаалбыт үс мүнүүтэҕэ дьэ бэйэн уһун суһукка өрүллэрин Аха, дьон бэйэтэ оннук ыыталаһар. Баттахха хайдах өрүллэрий, туспа видео оҥоруом мин дии-диибин ыыталаһабын һэ. Ону оллаана сториспар хаһан эрэ таһаарбыппын скриншоттаабыт буолаллар игин. Ону оллаана хаһан эмит үчүгэй баатык үчүгэй баас суохтаах кыһыы буламын хайаан көрүөҕүм. Бу буоллаҕына Микрофоммутун хэрэнэммит, үчүгэй баайдык аһаан көрөөччүлэрбитигэр дьэ көрдөрүөххэ, бу курдук Бу буоллаҕына миэхэ бэйэбэр сөптөөх диэтим дии, бу хайта тутуму. Бу онно баттахпын просто өрүнэ сылдьабын уонна бу резинка бар, киллэрэн кээһэбин. Ээ, аха. Ити биир кутуругун. Биир кутуругун. Амын кииллэрэбин уонна тардабын. Сөп, оны ти бастакы тугун хаалларар буллаҕын дии. Оны манна кыламмын өрүнэн кээһэбин. Туруоххун хөп. Аха. Туруохха. Оны хаҕарытан биэриэххэ. Хатын хаачы мастер-классика чыктаҕына. Онто бу суһуох симэҕин бу мантан даҕаны ылан туттарыахха сөп буоллаа дии. Аһаа. Инник элбэх тохтор бааллар. Наһаа маладьыас кыыс диэн ыыппыттар. Махтал. Олус сэҥээрбиттэр эн үлэлэргин. Онно аһакаас ылар ду диэн ыйыппыттар. Ылабын манна косоплёккаларга ылыахпын сөп, но билигин пока бириэмэм суох буолан ылбакка дьон, но ыһыах хаҕана обязательно. Ага, то выставкаларга, ярмаркаларга кыттаҕын дии, онно буттан Зинаида Максимова үлэлэрин онно көрүөххүтүн сөп. Бу маннык курдук туттара эбит. Маны резинканан баайам. Ээ, онно быалаан кэбиһэ. Аха, ата закупканан туттарынакка. Ярмаркаларга сылдьарбар ынырык элбэх маастардар иһин сылдьаллар һэп. Ону буоллаҕына ынырык элбэх хайҕабыл иһин истиэххэ һэп. Ону хороҕор иһин би критика иһин баар буолар. Ону буоллаҕына били еще баатык туох курдук үөрэтэлэ курдуктар иһин хайааччылар. Ону буоллаҕына били баттаххыт маннык до конца иһин өрүөхтээххит иһин диэн көрдөрөллөр. Ону бу маннык ылан турдааһыбын. Ээ, оны те киэргэллэрген отон киэргэллэрин ылан таһааран кэбиһэр буоллаҕа. Оо, олус наһаа үчүгэй көстүүлээх. Аха, бу маннык курдук. Ата кылгас даҕаны баттахха, холобура, үс-түөрт киэргэллээх туохтар эмиэ бассар буоллахтара дии. Наһаа үчүгэйдик даҕаны бу таҥаскар бассар сарыыны көрөөччүлэрбитигэр хайдах өрүллэрин көрдөрдүн. Сөп. Олус чэпчэки уонна киһи бэйэтэ баҕардаана оҥорон Зинаида, онно түмүгэр көрөөччүлэргэ туох баҕа санаалааххыный кылгастык? Баҕарыам этэ үчүгэй баҕатык олорун, ыалдьымаан, барыта тэҥҥэ буолуо уонна буоллаҕына бэйэҕит идэҕитин, бэйэҕит маннык хас биирдии киһи бэйэтин тугун идэтин буларыгар баҕарабын. Наһаа үчүгэй кырдьыктаан усталааннаах киһи эбиккин. Бүгүҥҥү биэрэбитигэр кыттыбытын иһин махтанабын. Ана үрдүк таҕын үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри өссө даҕаны. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыбыт түмүктэнэр. Этэҥҥэ буолун, аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.